Moi giai chi seus a postu, eh? Mo potzu andai a che John. Devo cercare John Cossu, è il mio obiettivo, insegnare tutto a John Cossu. Mo si prendiamo la moto, si nd'andaus. E ita bolis tui, oh? Perino che mi depes pagare la birra, mi depes pagare. Birra? Eh, mi depes ancora pagare. Aspetta pagu pagu, ti do subito i soldi, aspetta. Te ne ses andato senza i soldi, senza darmi i soldi, ti ses andato, eh. Quanto è la birra, scusa? Deghemilla. Frigau. E moi ti ddu fatzu biri deu però. No, no, che no. E adesso non ti do i soldi e ti prendo. Eh! Fermu lì, paru Silvan. Mi nd'at rubato. Santu Piratazio. Tocca no? A si vedere dai. Sto andando da John eh. No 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 Ciao.